Dai ni Sanem lap laban nawku lamang hku na anhte nawku daw jau ahkying ten hta e, Karai Kasang mungga hpe e anhte yawng ahkying ten la nna chyawm myit mang n-gun chyawm la ga, ngu na shawng nnan ga saw mayu hku re law. Dai ni Sanem lap i Palm Sunday nga na anhte program kaw bang da, sa wa shawa masha hku na jau gara hku hkam sha wa n chye i yawng gaw mau mau rai nna, Palm Sunday gaw Yesu Hkristu Jerusalem de e gum lawze jawn na kabu gara awng dang hku shang wa ai nga, anhte na style gaw awng dang ai zawn gaw n san ai i yawng mau mau rai nna, mana hkan yup n hkru i operasi shang na law hpa law nga zaw zang dat yup n hkru nang kau mi n lu sa sai, awng padang hte sachang hku n rai sha, gara hku ngu na kun i anhte yawng loi mau mau nga nna sa wa. Rai timung, dai ni na ga baw gaw Tsanlun lap laban nawku rai nga ai ngu nna dum na matu bai tsun ai hku rai sai. Ya dai ni nkau mi gaw ndai Palm Sunday nga zawn, Passion Sunday i ndai hpe mung Passion Week ngu na mung tsun ai da. Hpa majaw Yesu Hkristu a awng padang de shang wa zawn nni nkri hkrum ai, i shi grai jam jau ai, nni nkri hkam sha ai bat langai hku na mung galaw lam rai sai nga na, ka da lam ni hpe e mu lu hku re. Ya dai ni anhte mungga hpe e, Chyum laika hpe rai n hti yang, a baw tsun yu ta nga yang, dai ni Palm Sunday ngu ai, Tsanlun lap a lachyum gaw Peace and Victory ngu ai hpe e la re nga hku na mung mu lu hku re. Ya dai ni awng padang lam hpe jaw ai shaloi i, ndai Tsanlun lap hpe lang ai, shagrau ai i, tawng hkawn sharawt ai hku na anhte galaw ai, Chyum laika hta mu lu ai. Dai hte maren dai ni lawze jawn ai nga Yesu Hkristu dai gaw ngwipyaw simsa ai lam hpe e madun ai lam mung re nga nna mu lu ai. Dai ni hpyen ngu gaw sit si shaloi i manu mana jawn hte gumra hpe lang ai. Rai timung, Yesu Hkristu gaw shagrip shanyem ai ngu ai ndai lam hpe madun let, i a shi a ndai Jerusalem de shang wa shaloi gaw, grai shagrip shanyem hku na mung lawze hpe sha jawn ai ngu ai lachyum hpe mung madun ai lam hpe chye na lu ai. Nhtoi gaw shawoi anhte gaw galoi mung April shata gaw shi ang ang re, dai ni gaw March shata ya, ka-ang hkup re gaw Palm Sunday du, Good Friday law nga wa yang nkau mi, hka April shata mung n du nga bai nga i, yang ndai gaw lunar calendar ngu ai ndai shata jan hta hkan i, lapi lagoi rai nga, ndai hpe yu nna, toi nna shanhte galaw re, dai majaw dai ni, anhte March shata 20 ya, dai ni na nhtoi hpe e Palm Sunday ang ai, ya 25 ya shani gaw Good Friday i, bat hpang 5 ya gaw 25 ya ang ai, du na bat gaw Easter laban i, Yesu hkrung rawt ai 27 laban ang wa hku re, dai majaw ndai calendar hpe yu shaloi, htaning 2017 gaw April shata ka-ang de bai rai masai, ndai hku bai rai taw hpe mu lu hku re. Hpa mi nga nga, dai ni anhte gaw Palm Sunday ngu ai hpe e masat masa galaw lam hta gaw, i, Karai Kasang hpe e Yesu Hkristu anhte shinggyim masha ni hpe hkye hkrang la na matu, wudang ntsa si hkam dat hkye la na matu, shang wa ai, ndai lam hpe myit dum ai lam mung rai nga ai. Dai majaw hpunau Philippine mungdan zawn, nkau mungdan hkan gaw Palm Sunday gaw, i, shi a hkrang hte maren, manu mana i ndai hku poi lamang hku na galaw lam hpe mung, anhte media hkan e mu lu ai, shiga hkan e mu lu hku re. Ya nkau nawku hpung ni gaw, i, Tsanlun lap hpe hpai nna, ndai hkrang shapraw hkra hkra rai na galaw. Rai timung, anhte Jinghpaw ni gaw, chyeju dum poi Christmas hta lai nna gara hpe mung n sawn ai. Easter laban nga timung nan nan re, hpang na bat mung maren sha hkam sha. Chyeju dum poi chyawm gaw, nli nnan hpa i, kumhpa shagrau hkat dai gaw, wa sat sha ga law nga pyaw na majaw, i, shaning nan du jang gaw, manu mana ka e, ndai hku na pyaw sha hkam sha. Masha ni gaw Chyum laika na i ladung la nna, grai lachyum shaleng hku na galaw. Adi anhte Malaysia MKBC mung, Palm Sunday mung nan nan, Easter laban mung nan nan, i, ndai hku na anhte sa nga hku re, i, laklai lam kaga mi n lu galaw. Hpa mi nga nga, i, anhte ndai zawn, i, masat masa laban du wa shaloi, anhte loi li myit yu na matu gaw, dai ni Yesu Hkristu ndai Jerusalem de shang wa shaloi, wudang ntsa rai n si hkam yang na lapran na mabyin hta e yu nna, i, ngai hku na mung, mungga ga baw hku nna rawt nna akyu hpyi nga mu, ngu ai ga si hpe, i, ndai hpe n-gun jaw mayu hku re. Ndai bat laman Yesu Hkristu gaw manu mana, i, nni nkri hkam sha na re majaw, akyu hpyi e n-gun dat ai hpe e n-gun la na matu re. Dai ni, ndai mungga hkyen wa shaloi, mana mani mungga hkyen ai. Sara Taw gaw ngai hpe mungga jin jang sa nu nga, ngai dai mungga mi gara hpaw hkawn hkyen. Nni nkri hkrum yang, kyu hpyi ra lam hpe hkyen nga. Dai hkyen ngu nna mana gaw, anhte alu tam zuphpawng, I, salang daw chye tu hkum woi awn ai zuphpawng de sa, sa nga ai yup tung du wa, hkying 10 poi du wa gaw, hpung shang wa i, dai na gaw anhte Ankasa kaw e manang ni sa chyai na re nga i, shiga lu, dai kaw na kabrawng sai, ngai mung hkying 11 chyen gaw ngut ting wa magang sai i, nta de wa, ndai hku mana dumri dumra byin, mungga ndai lata nga yang she, kaja nan akyu hpyi ra, hkum yup nga mu da, Yesu Hkristu gaw sape ni wa yup taw hpe pawt ai. Ndai daram yak wa hkyen nga yang, hpa baw na yup taw, rawt u, rawt na akyu hpyi mu nga Yesu Hkristu tsun. Ndai hpe mana pai wa, ndai mungga hkyen nga yang, mana mung ndai pai byin wa jang, akyu grai hpyi ra hka, ngu na dum wa. Dai majaw dai ni, Easter laban du wa ai, i, hkrung rawt nhtoi ya Good Friday nga Yesu bai hkrung rawt ai, ndai lapran gaw Yesu gaw grai akyu hpyi ai aten rai sai. Jerusalem hpe awng padang de shang wa ai, nga timung, shi shawng katut sha a koi rai nga, manang ni zingri sa na, i, manang ni roi rip ai katut na, i, hpri hte dawk ai, kayat ai zingri amyu myu kaw na, salat gaw sai tawng sai ba zawn lui hkra, htaw hka i, shi akyu hpyi ai lam hpe e mu lu hku re. Dai majaw dai ni, Palm Sunday ngu ndai, tsan lun lap laban hte Easter laban lapran gaw, Yesu Hkristu a nni nkri hkrum ai bat, Passion Week ngu ai ndai hpe e mu lu hku re. Dai majaw mungga hpe shawng hti mayu ai. Ya shi gaw pru nna shawa, pru nna sa woi, hpa baw taw ai, shawoi sa ga ai hte maren, tsan lun bum de sa wa nga ai, sape ni mung shi kaw hkan nang ma ai. Dai shara de du jang, shi gaw, nanhte gumlau ai de n lawm mat myit ga, akyu hpyi nga mu, nga nna shanhte hpe tsun da mu ai. Sape ni nga ai kaw na, lungdin kabai hkap daram hkan sa wa nhtawm, lahput hput di let, Wa e, nang ra n yang gaw, ndai gawm hpe ngai kaw na shalai kau ya e. Rai timung, ngai ra ai hku n rai, nang ra ai hku she rai u ga, ngu nna hpyi wu ai. Dai shaloi lamu de na lamu kasa langai mi dan pru nna shi hpe sa shalan ya wu ai. Myit masin nachying nni nkri hkrum ai majaw, shi grau nna akyu hpyi ja wu ai. Shi a salat mung sai tung sai pa zawn ga de hkrat lu ai. Shing rai akyu hpyi ai kaw na rawt nna, sape ni kaw wa yu yang, shanhte gaw myit yawn ai hte yup nga ma ai hpe wa mu ai rai nna, hpa rai yup nga myit ta? Rawt mu, gumlau ai de n lawm mat u ga, akyu hpyi nga mu, ngu nna shanhte hpe tsun mu ai. Dai ni Yesu Hkristu gaw Jerusalem de shang wa ai lam hta yu shaloi gaw, nambat langai hpa baw laklai mu ta nga yang, langai gaw Jerusalem hpe mu nna hkrap ai. Mayat anhte kahti galai hti kaw lawm sai i, Yesu Hkristu gaw Jerusalem hpe yu nna hkrap ai. Chyum laika gaw Yesu lahkawng lang sha hkrap ai mu lu ai. Nambat langai gaw gara kaw mu lu ta nga yang, Lazaru si nna, Mari Marhta hkan nau kaw du shaloi, Mari Marhta hkan nau hkrap nna Yesu hpe, i, Madu e, nang nga yang, anhte kanau n si na re, nga tsun ai shaloi, Yesu hkrap ai nga, dai kaw kalang, Yesu hkrap ai. Shinggyim masha ni hkam sha hte maren shi hkam sha lam hpe madun nna, Yesu hkrap ai. Nambat lahkawng hkrap ai gaw, Jerusalem hpe yu nna hkrap ai. Jerusalem gaw, i, ndai gaw anhte mu lu i, ya dai ni wa nna mare hpe mu yang, de a matu shi hkrap nna, mare nang e ngwipyaw ai lam hpe dai ni na nhtoi e nang chye lu taw gaw law, ya chyawm gaw dai lam ni hpe na a man e makoi da nga ai, nga. Yesu Jerusalem hpe hkrap ai. Hpa majaw Jerusalem gaw Karai Kasang shanu ai nawku htingnu nga shara re nga na hkap la da rai timung, dai kaw na masha ni akyang n kaja, i yawng makam masham dumri dumra, Jerusalem de du shaloi Yesu gaw Hparishe ni hpe pawt ai, nawku jawng kaw gat dut sha ni hpe htawng shapyen ai i, hkaw shachyut ai. Nye Wa nawku shara i, shara kaw nanhte matsat shabat galaw, mara galaw, ndai hku na pawt. Dai majaw Jerusalem gaw shi hpe sat na, dai shara mung rai nga ai, i dawdan. Dai majaw shi dai kaw mu shaloi hkrap ai. Dai majaw dai ni ndai Jerusalem de shang wa shaloi Yesu Hkristu gaw hkam sha lam law law hte shang wa sai. Dai gaw masha ni jahtau ai, Hosana law nga na i Mahte laika kaw mu lu ai. Mahte 27, 22, 23 ngai n hti sa na. Mahte laika daw ba 27, 22, 23 shaloi, Hosana law nga Yesu hpe manu mana shagrau ai. Dai masha ni gaw Luka laika Gaw bai hti shaloi gaw, Yesu hpe sat kau u, sat kau nga bai marawn ai masha ni bai tai wa. Dai majaw Myen ga hku na hpau loi hpau pyan i, dai anhte Yuda masha ni, mi gaw Yesu hpe Hosana law nga, mayat tsun i, tsan nun lap nyep ra, hpun nba nyep, lawze jawn wa shaloi shagrau hkap tau lang. Rai timung, dai bat mi lapran sha Yesu hpe sat u nga bai marawn, ndai zawn e byin ai shara re. Dai majaw Yesu gaw ndai lam mahkra hpe chye nna, nni nkri hkrum nga, myit kaw n pyaw ai. Dai majaw Jerusalem hpe yu nna hkrap ai. Ndai lam hpe mu lu hku re. Dai ni ndai zawn e hkrum hkra wa ahkying ten hta e, Yesu gaw hpa baw galaw ta nga shaloi gaw, ya dai ni anhte n-gun la na matu gaw i, rawt nna akyu hpyi mu nga, akyu hpyi lam hpe Yesu gaw nambat langai ndai hpe galaw wa hku re. Dai majaw nambat langai hku na anhte a hpaw n-gun la ra ta nga yang, Yesu a kasi ningli anhte la ga ngu na nambat langai ndai hpe tsun yu hku re. Shakawn Kungdawn 50:15 hpe hti shaloi gaw hpa baw mu lu ta nga yang, Shakawn Kungdawn 50, daw kaji 15 gaw, ru tsang ai nhtoi hta e ngai hpe shaga e, ngai nang hpe hkye hkrang la nna, nang ngai hpe shagrau sha-a rin dai, nga ai. Ru tsang ai nhtoi hta e ngai hpe shaga e. Shakawn Kungdawn 50, daw kaji 15 gaw re, ru tsang ai nhtoi e ngai hpe shaga u, ndai le i. Dai majaw dai ni, Yesu Hkristu mung, shi a nni nkri hkrum wa ahkying ten hta e, Karai Kasang, Kawa Karai Kasang kaw e akyu hpyi jahtau ai lam hpe mu lu ai. Dai majaw dai ni, tsawra nu wa ni, akyu hpyi ra lam gaw anhte yawng chye i, shani shagu shat sha yang mung hpyi ai, galoi mung hpyi nga re, rai timung dai ni anhte bai n-gun la na matu sha re. Ru tsang hkrum ai shaloi akyu hpyi ra ai. Ya dai ni nkau mi gaw htawt pawk tam ai n bung ai i, myit ru sai nga jang, tsa seng kaw dem di nna anhte kawa la ni dem, tsa lu nna htawt pawk tam ai dahpoi nga i, anhte dai zawn nga ai. Rai timung, dai ni Chyum laika hta gaw anhte hpe sharin da gaw, ru tsang ai shaloi ngai hpe shaga u, ngai hpe jahtau u, ndai rai nga ai, akyu hpyi mu. Dai ni Yesu Hkristu mung, shi a i hpang jahtum na magam bungli shangut shakre na ndai, nni nkri zingri zingrat hkrum na nhtoi du wa shaloi gaw, myit ru myit tsang hkrum wa shaloi, Getsemani kaw sa nna, sun kaw simsa sha la nna, atsawm ya akyu sa hpyi ai nga nna, madun da lam hpe mu lu ai. Dai majaw, ya ni, anhte Hkristan asak hkrung lam hta mung, anhte a myit ru myit tsang hkrum wa shaloi, i, kaga, hpa law era myit na malai, Yesu Hkristu kaw anhte hput di na akyu hpyi na ndai gaw, grai ahkyak ai lam hpe e Yesu Hkristu madun mat wa lam hpe, anhte mung n-gun bai la ga, akyu hpyi ga, i, ndai lam hpe tsun yu hku re. Dai ni Karai Kasang hte hkrum na shaloi anhte gaw akyu hpyi shaloi hput di ra lam hpe mung, dai ni Pru Mat Wa laika daw kaba 3, 5 kaw hpa baw mu, Mawshe hpe shaga shaloi, Horeb bum kaw shaga shaloi, nang i kyepdin raw u, dai hpe shi tsun, Mawshe hpe shagrip shanyem na shang shangun ai. Dai ni Karai Kasang mung anhte hte shi hte hkrum wa shaloi, anhte shinggyim masha hpe e shagrip shanyem na atsawm sha hput di shang shangun ai. Dai hpe kalang lang anhte gaw, i, kalang lang kyu hpyi sa yang mung n dum n dam rai nna, kyu hpyi hpawng sa mung Karai Kasang man e sa hku n hkam sha wa, stick shoe sa zawn zawn, i, kalang lang na anhte nawku jawng sa mung, karu kachyi rai nna n dum n dam, Karai Kasang hte htinglu htinglai nga ngu ahkying ten hku n re, manang sa jahta zawn zawn, gara hku kun n dam, i, wunbam dam dam byin ai le. Lang lang gaw, sara sarama ni mung ga htawn mung dai rai sai, hti hte chye na sai, ga baw hti hte chye, myit a yung kaga de rai mat wa. Rai timung, dai ni anhte sa nga shaloi, Karai Kasang man e sit shang wa shaloi gaw, Mawshe hpe hput di shangun, kyepdin raw shangun ai dai gaw, chyoi pra shara re da ndai shara, laktik lakta bum tsa, i, sagu rem bainam rem ai shara, dan re bum gaw kyepdin raw u, Mawshe hpe tsun wa ai. Dai majaw, dai ni anhte Karai Kasang man e sit shang shaloi myit i shagrip shanyem rai nna anhte sit shang ra na, anhte gaw Karai Kasang hpe e akyu hpyi jahtau ra lam hpe e, ndai hku sharin da lam mu lu ai. Yesu Hkristu mung nlung kaw i Getsemani hkun sa nna, akyu atsawm sha sa hpyi ai. Shi akyu hpyi gaw myit ngai hti sai, shi a salat gaw sai tawng sai ba zawn hkrat hkra hpyi ai, nga nna mu lu hku re. Dai majaw ngu mayu gaw, kalang lang anhte akyu hpyi mung, Yesu Hkristu gaw Karai Kasang she re gaw, dai ram ram gaw n hpyi ting chye na nhten ngu na zawn nga ai. Dai ni anhte mung, akyu hpyi lam gaw i, sharin na lam grai nga gaw, nanhte rai n hpyi rai n tsun kaw na pyi chye ai nga i, nanhte rai n hpyi kaw pyi ngai shaman ai bai nga jang, dai maga n-gun dat, Karai Kasang gaw n hpyi ting chye da nga, dai de n-gun dat na, akyu hpyi hpe n-gun n dat ai. Ndai lam hpe mung mu lu ai. Rai yang, dai ni anhte gaw, Yesu Hkristu gaw, shi a salat gaw sai tawng sai ba zawn lui hkra, ngu mayu gaw, i anhte Myen ga lam atwing a manu mana bang hpe tsun nga i, kata na n-gun dat yang, ya anhte sara ni i, mungga htawn yang salat pru wa, shawoi shaga hku n re i, ndai salat pru ai, hpa majaw ndai anhte kata na n-gun dat na shaga ra, n-gun dat na kyu hpyi, kyu hpyi jang kalang lang he she nga mat ai rai nga, yu yang gaw sara ni kyu hpyi nga ma ai nga, rai timung n-gun dat ai, poi daw bat n bung ai i, poi daw bat shani ba mat mat rai nga, poi daw bat ga si n mai shut i, Yesu Hkristu sai hte muk hte n mai shut ai, kyu hpyi yang mung n mai dam ai, dai majaw kai ba ai, n bung ai hpe tsun dan ai. Dai majaw Yesu mung shawoi kyu hpyi ai hte n bung taw nga, shi a nni nkri hkrum na hpe hkam sharang na i grai n-gun dat na atwing a hte hpyi majaw, sai tawng sai ba zawn shi a salat ni pru ai nga. Dai ni anhte gaw kyu hpyi lahput kachyi mi, lahput mung su wa rai nga nga i, lahput bai myan wa, tsap yang mung su ai nga, dung mayu, dung yang mung su ai nga, tsap mayu, anhte kyu hpyi n-gun dat ai wa n byin taw nga. Dai majaw masha ni i, sara kaba ni tsun ai, awng dang na matu gaw, na a hput di ai hte manit gade, i, nayi hkum gade, nang gade hput lu di ai ngu gaw, na a awng madang gaw dai gaw hkan ai nga i, anhte sara kaba ni law law sharin ya gaw e, ndai lawm ai. Karai Kasang hte anhte a hput di ai lam gade lu galaw ngu hta, anhte awng dang ai lam mu ai nga i. Dai majaw Yesu Hkristu gaw anhte hpe e example i, anhte hpe e madun mat wa lam re ngu nna, nambat langai ndai hpe tsun yu ai. Dai majaw dai ni, anhte mung ru yak jam jau hkrum wa, tsin-yam hkrum ai ahkying ten, myit ru myit tsang hkrum ai ten hta e, akyu hpyi lam hpe e, n-gun dat ra lam hpe Yesu Hkristu gaw, dai ni anhte hpe kasi madun mat wa hpe e dum ga, ngu na nambat langai tsun yu hku re. Bai lahkawng hku na gaw, hpa baw re nga yang, anhte akyu hpyi shaloi, kalang lang anhte ra ai hku hpyi ai, ndai gaw Yesu Hkristu gaw, Madu nang ra ai hku, Karai Kasang, Wa e, nang ra yang gaw, ndai gawm hpe ngai kaw na shalai kau ya rit, rai timung, ngai ra ai hku n rai, nang ra ai hku she rai u ga, ngu nna hpyi wu ai, 42 gaw ndai hku tsun. Kalang lang anhte kyu hpyi i, myit tsun hput di hkra hpyi sai re majaw, anu wa ni gaw dai ning jang i, Amerika du ra ai ngu hpyi gaw hpyi rai nga. Rai timung, Yesu gaw dai hku n rai taw nga, ndai gawm lai lu yang gaw lai u, rai timung, ngai ra ai hku n re, nang ra ai hku rai u ga, ndai masa re. Dai ni anhte kalang lang Karai Kasang kaw kyu hpyi mung, Karai Kasang hpe amying jahkrat ai zawn i, kalang ta hpyi na zawn gaw nga le, ndai daram re ya operasi shang sai, Karai Kasang e dai ning jang kat jaw rit ya ndai shata i, ga shadawn tsun na zawn nga, ya jang kat jaw rit, UN kat, ngut jang shata man 5 kaw gaw lu nan lu pru hkra di ya rit, ngu na zawn nga. Rai timung, anhte kyu hpyi hta e, Yesu gaw dai daram zingri na hpe chye timung, rai lu taw gaw nga sha hpyi i, rai timung, Karai Kasang wa i, Karai Kasang ra hku rai u ga, ngu nna hpyi ai nga. Dai ni anhte akyu hpyi ladat hpe tsun ai i, kalang lang gaw anhte gaw ya jang gaw rai ra sai le i, kat n lu re majaw mana hprawng ai ni mung myit malai gaw i, mana mung hprawng ya dai na gara de bai hprawng na kun nga na re anhte angka za hpawt ni, angka za gai law re majaw tsun ai i, ngu na zawn nga, dai na jang gara hku i, kat gaw hpawt ni jang shaga na jaw u ga, ngu hpyi na zawn nga, rai timung, Karai Kasang a lata i, anhte Karai Kasang kaw ap ra ai ngu hpe mung mu lu hku ai rai nga ai. Dai majaw, dai ni Luka 22:42 gaw Yesu a akyu hpyi ladat hpe mung anhte dum ra na re. Ya kalang lang i, anhte moi KBC kaw sara kaba langai tsun ai, lusha gawm kyu hpyi maru ga, Karai Kasang azim sha nga ai hpe garu kachyi hkum galaw mu law nga i, nkau mi gaw Karai Kasang hpe manu mana marawn ai zawn nga jang, Karai Kasang zim sha nga ai taw hpe garu kachyi hkum galaw nga i, nkau mi dai hku chye na. Rai gaw, kalang lang gaw, Karai Kasang hpe mahtang anhte hpunau nkau mi kyu hpyi mung, amying jaw ai hku bai byin wa i. Karai Kasang ya jang shamat ya mai nga, kalang lang hpyi gaw hpyi ra, rai timung, Karai Kasang hpe manu mana amying bai jahkrat ai maga de, bai du kun ngu mung myit ra hku rai nga. Yesu a ladat gaw, ndai gawm hpe lai lu taw, ngu ai sha re. Rai timung, Karai Kasang nang ra hku rai u ga, i, ndai maga de sa wa. Lang lang anhte kyu hpyi mung, amying loi ja ai zawn nga le i, kawa ni kasha hpe amying jahkrat ai kaw na, kasha ni mahtang amying jahkrat ai zawn nga, anhte n dang hkam ai i, ya nye kasha ni mung kaba wa, kalang lang, na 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 nga di yang, kanu kawa n dang hkam ai, anhte mung n dang hkam ai. Ma nang ngu na zawn nga i, dai gaw kalang na jik la nna, i hpyak di dat na zawn nga. Ma ni kawa kanu hpe amying jahkrat yang, anhte n dang hkam. Ndai mung myit dum ra hku re, dai majaw Yesu Hkristu a akyu hpyi ladat gaw, myit hting masai, Wa e, ngai ra n yang gaw, nang ra n yang gaw, ndai gawm hpe ngai kaw na shalai kau ya e, rai timung, ngai ra ai hku n rai, nang ra ai hku she rai u ga, ngu ai i, ndai ladat mung sha ra hku re. Dai nang UN kalang ta ya jang dai ning jang pru mayu sai, ngu gaw hpyi ra le, rai timung, hpyi ai shaloi, Karai Kasang e, nang ra ai hku, ngu ai ndai maga mung, naw dum ga ngu na i, naw hkam sharang ga ngu mayu, Yesu Hkristu gaw ya jang sat hkrum sana, manang ni kayat sana, ya jang hpri hte dawk sana, ndai chye nga shi, ndai hpe hkam sharang na shi chye, rai timung, Karai Kasang ra hku rai u ga, nga na, ndai hpe yin la lam hpe mu lu ai. Dai majaw, dai ni anhte akyu hpyi ai ladat hta mung, ndai hpe mung bai dum ga, ngu na n-gun jaw mayu hku re. Bai nambat masum hku na gaw, Isaiah 53:6 kaw lawm ai. Anhte yawng sagu zawn lam dam mat saga ai, langai langai hte langai tinang lam hkan mat ga ai. Yehowa chyawm gaw anhte a mara a yubak mara hpe shi a ntsa e mara da nu ai. Dai ni Yesu Hkristu nni nkri hkam ai ndai lam hpe dum ai shaloi, anhte gaw yubak galaw kau ai, anhte yubak mahkra matu Yesu Hkristu gaw dai ni si hkam na matu, shi a ntsa, Karai Kasang gaw anhte yubak mahkra hpe mara kau ya lam hpe e myit dum na matu re. Dai ni Yesu Hkristu Getsemani kaw akyu hpyi ai yawng gaw shi a mara n re, shi ra na hpyi n re, anhte yawng a malai she re ngu ndai hpe dum ra. Dai majaw kalang lang anhte mung da, anhte a ra hpe sha n re, yawng na matu i akyu hpyi ya ra. Yesu shi ra na sha hpyi n re ndai, shi katut sha mayu na n re, yawng a malai shi katut na matu re. Dai majaw dai ni anhte mung kalang lang gaw anu wa ni ngu ai maga hku sha n re sha, yawng a matu mung i, anhte gaw nni nkri hkam let, akyu chye hpyi ra ra. Dai ni anhte amyu sha ni i, dai ni jam jau hkrum nga a ten i, anhte hkam sha chye ra, ma na, Awng La Nsang ngu wa dang yang anhte yawng kabu i, manu mana aw det hkying a myen ni kabu hta anhte Jinghpaw ni grau bai a mat la hkat na, shaga hkat nga. Kalang lang anhte gaw Awng Padang lu yang sha kabu ai ahpoi byin wa, yak ai lam hpe gaw, dai gaw nanhte naw sharang na hkam sharang mu yaw, anhte gaw ndai naw shakut nga, ndai maga de sa wa. Dai majaw Yesu Hkristu a akyu hpyi lam hpe yu shaloi gaw, anhte shinggyim masha ni mahkra yubak a majaw shi hkam sha na akyu hpyi she re da. Shi a matu shi n re, shi gaw hprawng ting naw lawt ai. Rai timung, anhte yawng a mara gaw shi kaw, Karai Kasang gaw, aw, Esaia laika myihtoi ga kaw na tsun, Yesu kaw mara da ya na nga, anhte yawng a mara mahkra shi kaw mara majaw, shi gaw hkam sharang ra ai, katut sha ra, nni kri hkrum ra lam hpe mu lu ai. Dai majaw, dai ni anhte gaw, i, anhte a matu ngu hku n re sha, yawng a malai ngu ndai mung myit na hku re. Dai majaw, dai ni anhte masha ni, anhte amyu sha ni hku na mung, dai ni maigan mungdan de du sai law, lawt sai law ngu n re sha, anhte amyu sha ni yawng a matu mung galoi mung, nni nkri hkrum ai hta, pyaw tim yak ting rau ngu ai ndai ga si hpe e myit dum na anhte gaw akyu hpyi ra, ndai lam hpe mung tsun yu hku re. Nambat mali hku na gaw hpa baw re nga yang, dai ni anhte woi awn nga ni, dai ni ndai kaw e mu lu, kasa ni, Yesu Hkristu a i grai nan kam ging ai sape marai 12, ndai kaw na sape ni nan gung yup pyaw wa, Yesu gaw manu mana nni nkri hkrum nga yang kyu hpyi, sai tawng zawn she salat she pru hkra hkra, i akyu hpyi hput di kyin nga yang, manang ni gaw a pyaw sha yup taw nga, dai hpe Yesu pawt ai. Dai gaw hpa baw re nga, dai ni anhte langai hte langai weak point i, anhte a gawng kya lam hpe madun ai lam re da. Dai ni kalang lang anhte i woi awn sai ni mung, anhte mung gawng kya hku rai nga, hpung masha ni a matu kyu gade hpyi sata nga yang, manit 10 re nga baw byin taw i, nni nkri hkrum ai anhte shawa masha yang matu, aja wa kyu hpyi ra lam hpe Yesu gaw ndai hpe madun ai lam re da. Dai ni anhte sape masha ni, sape marai 12 na nkau mi gaw, ndai kaw wa na kyu hpyi ga nga, Yesu gaw kyu hpyi nlung kabai ram nga jang, ndai hte gade kabai na kun n chye, ya wora kaw na lam ntsa hkan sha san, gade n tsan hkra, Yesu gaw ndai kaw manu mana he she nga kyu hpyi nga yang, manang ni a pyaw sha yup taw nga. Dai ni anhte ndai mi byin taw kun, ndai mung anhte myit yu hpa re. Dai ni anhte woi awn ai ni sha n re, dai anhte kanu kawa dai yawng mung, dai ni anhte sape hpung masha ni myit dum na matu re. Manang gaw Yesu gaw nga kyu hpyi nga yang, anhte gaw, ha, nga yup pyaw taw bung, i, dai hku byin taw nga. Manang ni gaw gade yak nga, anhte gaw a pyaw sha yup taw nna, ndai ladat hpe mu lu ai. Dai majaw dai ni, Yesu Hkristu gaw ndai hpe tsun ai shaloi gaw, myit hti sai kaw i, anhte bai hti ga, rawt mu, gumlau ai de n lawm myit ga, akyu hpyi nga mu, ngu nna shanhte hpe tsun mu ai. Rawt mu, akyu hpyi ra. Dai ni anhte mung kalang lang gaw i, yup ai ahkying aten ngu na kun ndai kyu nau n hpyi aten law law nga na re i. Ya na zawn yak wa, Malaysia asuya grai yak wa sai. Ya hka mana na dadin kaw ma na, hka ni ya lu hka ni mahkra 50% sha ngam sai na, gye lawng kan ni, Maning anhte Freezer he lung shaloi mung, hka nawng ni mahkra hkyet wa, ga de du wa sai. Dai shaloi Malaysia asuya grai myit ru wa. Dai anhte hpe jaw nga ya Kuala Lumpur de sa ndai, Freezer he lung wa, ye lawng kan hka hkyet wa. Ya mung ya 50% sha ngam sai nga, lu hka ni yawng hkyet wa sai. Hka ni yawng hkyet taw sai. Ya matut na marang htu na ya ndai lapran i heat tet wa sai. Apu hkying 35, 40 du wa. Ya dai ni pyi ya kahtet wa i. E, ndai hku byin taw nga. Dai hte maren dai ni, ja gumhpraw seng na mung yak wa ai. I, bungli galaw sha ni mung ya dai ni anhte work permit shawk ra. I, kat nu ni gaw bungli pyi n mai galaw, gara hku bungli n galaw gara kaw nga na, nta jahpu jaw ra, sha jahpu jaw ra, alu mung bang ra i. Ya gaw lama mi nga lingmat dut wa wa re, dai mung mari sha ra bai rai. Ndai mung gumhpraw nu yang gara hku n mai hkrung wa. I, yak alam lai law wa i Malaysia gaw. Ndai nni nkri myit ru ai, i anhte hta UN kat gaw n lu hkraw, i anhte wa na kun nga na myit ru wa ten. Dai ni Malaysia asuya mung IS hpoi ni shang wa majaw, jep tsang ra. Ya, usi kaw na mung maigan masha ni ndai de hkum sa nga na amying htuk ai re majaw, shana re majaw maigan masha n sa, n sa yang asuya gaw dik hka chya, chya jang gaw zipwa ye n byin mat wa. Ndai zawn anhte a mabyin ni ndai hku byin wa ai. Ndai zawn re ai ahkying ten hta e, dai ni anhte gaw, Yesu gaw katem, i, sai tawng sai pa pu na dam kyu hpyi ting anhte gaw yup nga ai sape ni zawn n byin na ndai hpe shadum ahku re. Dai majaw Palm Sunday ngu ai, Yesu Hkristu gaw shang wa sai, ya hpawt ni hpawt din, i, ring hkrum sa na re. Ndai zawn re ai ahkying ten hta e Yesu gaw aja wa akyu hpyi na matu, agung alau kaw n lawm mat na matu da i, ndai gaw, rawt mu, gumlau ai de n lawm mat ni ga, akyu hpyi mu nga, sape ni hpe tsun ai zawn, dai ni anhte mung i gumlau ai kaw ngu gaw, si nat Satan agung alau kaw anhte gaw pyaw lung pyaw lang nga i, ya nkau ramma ni mung, kaning rai mi myit ru yang myit ru, lu ai sha de n shayawm ai i, nga mayu hku nga, yubak gade mung galaw hpa n ra ngu hku nga taw, Karai Kasang hte akyu hpyi htinglu htinglai na matu gawng kya. Ya dai ni anhte woi awn nga ni mung, aja wa akyu hpyi ra sai ngu hpe e, ndai mungga hkyen shaloi ngai mung dum wa, ngai mung mana kaw na ndai mungga hkyen nna, shawoi hpyi hta loi zaw nga hkra hpyi ai hku ra nga, mana dep hpawt kaw na gaw, hpa majaw nga yang, yak ai lam nau law wa ndai, tsang na zawn re hkrai hkrai, i, mani muti ya kaw mung kajawng kaja byin, kyu hpyi hpyi ra hpyi ra, ya mung kalang bai nga sai, ya gaw gara kaw mung rim, shani shagu pavilion de shang sai nga, anhte masha ni pavilion kaw bungli galaw. Dai gaw lawm mat yang mung bai n mai nga i, bungli n sa jang kadai shat daw na i, kadai nga mung n rai, jinghku jingyu kanu kawa n nga ndai gaw, anhte yawng dai hku sa. E, ndai lam ni byin wa sai, dai re majaw dai ni anhte gaw, yup nga hku n re u ga, sape ni zawn, Yesu Hkristu tsun ai zawn, rawt mu nga hte maren, anhte rawt ga i, dai ni anhte Karai Kasang man e akyu hpyi ga, hput di ga, dai ni tsan num lap i laban nhtoi hta e anhte myit dum na matu gaw, Yesu Hkristu gaw nni nkri hkrum wa yang, akyu aja wa hpyi ai hte maren, anhte hpe madun da ai kasi hte maren, anhte mung i dai ni dai na kaw na, mi na hta, mi mung grai kyu hpyi sai le, hpre se mung sa nga ga ai law nga baw i, nayi hkum 14, 22, i, anhte kyu hpyi hpawng ni kaw mung sa hpyi sai le, ngu ai hku sha n re sha, anhte nta kaw rai timung, dung ting rawt ting, i, bas ka ntsa jawn timung, Yesu Karai Kasang kaw e aja wa akyu hpyi ai, Yesu Hkristu a ladat hpe myit dum nna, ndai lapran e anhte aja wa akyu hpyi ga, mung masa lam mung i, ya dai ni gaw, Myen mung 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 masa galai sai sai ya, tamada galai law, amyu myu rai nna, i, mung masa la ni hte anhte, mana mung manang ni hte jahta yu, moi na hte n bung sai sharai da, anhte mung masa galaw ni mung, ya gaw media da rai sa, shanhte သတင်းထောက် ni Myen mung de sa, anhte hpa lapran gaw n mai shaga sai, yawng galai wa sai nga i, tsun wa ma, England kaw na manang, shawoi gaw shanhte mahtang lapran gaw galaw, ya n mai galaw sai da, mung masa galai mat wa sai nga i, tsun wa ma, ngu mayu gaw ndai lapran, anhte a amyu sha ni a gam maka mung, kahti galai byin wa sai i, ndai zawn re ai ahkying ten hta anhte gaw, i, myit tsun ai zawn, Yesu nang gaw hpyi u, anhte gaw yup nga na, ngu ai sape ni a ladat n re sha, Yesu gaw ndai hpe yu pawt ai, i, dai majaw rawt mu, Yesu sharawt ai. Dai majaw dai ni anhte mung, shawoi na hta htam gade hpyi na, anhte gaw rawt nna, myit hpe sharawt nna, anhte aja wa akyu hpyi let, ya dai ni Yesu Hkristu rim hkrum ai i, si hkam ai, i, Good Friday law nga i ya, Easter laban law du na bat gaw, Easter laban mung re, Yesu bai hkrung rawt ai. Ndai hta anhte gaw, awng padang hte rawt wa ai masha ni tai hkra, nni nkri kaw na lawt lu ai, tai na, nni nkri hkrat sum ai ni n byin na, Yuda Iskariot gaw dai kaw hkrat sum mat wa hku re, dai zawn n byin na matu anhte gaw, lawt lu ni byin hkra, anhte gaw shakut ra na re. Bai langai gaw, dai ni i Palm Sunday de seng na tsun wa shaloi, hpang jahtum, Yawhan, Shingran laika kaw e, Shingran laika daw ga 7 kaw anhte yawng gaw Yesu Hkristu a man e ndai tsan dum lap hpe jum nna, chyi e rawt lu na lam hpe e mu lu hku re, nambat 7, 9. Dai hpang yu u, masha mungdan shagu hta na mung, baw lakung shagu hta na mung, amyu baw shagu hta na mung, ga amyu shagu hta na mung, kadai n dang hti lu ai wunawng wuwa kaba ngai mu nngai. Dai ni gaw hpraw ai hpun palawng bu hpun nna, tinang a lata hta namhtan hpun nga ndai i, tsan dum lap hpe tsun ai, lakung lang let, dai tingnyang a man e, sagu kasha a man e mung tsap nga nna nga, dai gaw mu lu hku re, dai gaw tsan dum lap hpe jum nna, hpang jahtum na Yesu Hkristu man e, anhte sagu ni zawn, Karai Kasang man e, sagu rem wa man e tsap na re nga nna tsun da ai. Dai majaw dai ni, anhte yawng gaw nni nkri hkrum ai kaw na tawt lai nna, hpang jahtum Karai Kasang man e, sagu kasha man e mung nga i, sagu kasha Yesu hpe tsun ai. Hpang jahtum na nhtoi hta e tsan dum lap hpe jum nna, tsap nga na re nga ndai hpe e, anhte shingran mu nna, anhte shawng lam hta e, matut na makam masham hta e, hkrat sum ai lam n byin u ga, agung alau hta e, lawm mat ai lam ni n byin u ga, dai ni anhte Yesu Hkristu zawn akyu hpyi rawt nna, anhte myit hpe shaja rai nna, asak hkrung hkawm sa wa ga law, ngu na dai ni na mungga hpe ndai hte hpungdim hku rai sai law, yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga.